Kahinkho hi kagel jite, kipana le kinepna umlou. Ka Pakai nangma tailou, lungmonna ding ken kanei lou. Kahinkho hi kagel jite, kipana le kinepna umlou. Ka Pakai nangma tailou, lungmonna ding ken kanei poi. Nei tuin, nei lhagao lou jenin o, ka lhasam teng nei kai dingin, ka hatmo teng hatna neipe, hahsat nikho nei umpi in. Ka insung jong ima hilou, na ngailutna nei kan khom kit un. Nangma lhagao puina in tahsa lhagao ahi tanu. Nei tuin, nei lhagao jenin o, ka lhasam teng nei kai dingin, ka hatmo teng hatna neipe, hahsat nikho nei umpi in. KKL General Headquarters in neipe in. Functional President Shri Lenboy, PA2 DC. Special Guest Shri Nekintang S Molhoi, Social Worker. Invited artists also, akhatna nungah Mary Hongiltin, anina nungah Anjali, athumna nungah Tinneichoi. Program details nisim bana Tinnei kating. Compere Golang Momon keima keitan. Program thensona Evan Khaimintang Chaplain BTR Hongiltin. Welcome speech cum presentation to guests, Evan Haokhu Haokip, BTR Director Hongiltin. Special number, Nungah Mary Hongiltin. Speech, Songpi Bless Authority hon ahin kilah diu hintin. Special number, Nungah Anjali. Speech, special guest, Shri Netinthang S Molhoi, Social Worker Hongiltin. Special number, Nungah Tinneichoi. Speech, Guest of Honor, Pi Nemkhonei Hongiltin. Special number, Nungah Mary Hongiltin. Speech, Functional President, Shri Lenboy Hongiltin. Special number, Nungah Anjali. In much male voice, in much langa pana lasana Hongiltin. Speech, Chief Guest, Shri Ngamkholal Longja, social worker, hung in tin. Special number, nungah Tinneichoi, hung hi kit in tin. Speech from VIPs, special number, nungah Mary, hung in tin. Speech from VIPs, special number, nungah Anjali, hung in tin. Speech VIPs, short speech, if any, hung in tin. Special number, gollhang Lalminlen, gollhang Nehminlal, hung in tin. Tilkhouna thusei ding, Pastor Elvis Nehlal, hung in tin. Special number, gollhang Ginkhosei Inmates, hung in tin. Blessing prayer, Evan Paomon, Sem Singson, hung in tin. Inmates talent show, talent show hung kit in tin. Chuteng le, vote of thanks, Pa Paolen Haokip, committee member, hung in tin. Chuteng le, closing prayer, Pa Thangkhai, BTR staff, hung hi ding ahi. Tua kan phonna chang chu, tusuna i kimanchahna diu program hung hin tin. Tuhin program ho ima jouse i pat theina diuvin, Inmates lama panin lamna le lasahna ana ngai masapen u tin. Inmates lama pana lam lamkai dingin Inmates leader ho i kouvin ahi. Inmates ho jouse, Pathen jana, i bonchan ana ding soh kei ute. Avela hesa, Inmates jouse, Pathen jana, i bonchan ana ding soh kei ute. Program tinsona, Evan Khaiminthang Chaplain, BTL in aphat hin kilon tin, hiche jouva ana kigong paipai dingin, welcome speech cum presentation to guest, Evan Haopu, BTL Director, jong ready san anung tale kipa um inte. Keima ogeng hung pang kating nin kigin pi balang tau nge ole kipat theina diuvin. Lungset them Pathen ngailutna le jangaina dimset Pakai. Tuni phat tah jinga jong hin jing ka Pathen, na lungsetna thu kachang ve hin jing ka Pathen. Hosona pat na pen tui le pen lekha cha kagon u hin jing ka Pathen, hiche BTL kipudohna kum khat. Hepa, tua kahung kipatna diuva hin jing ka Pathen. Kapat uva pat na, kaphat ho ahin, kabol ding katoh ding jouse u hin jing ka Pathen nangma khut na lhanin, damsel a kapat bang uva damsel a kachai theina diuvin, na lhagao in nei umpi uvin lang hin jing ka Pathen, Hepa kaphat u nangma khut na kivopsah in, hicheng a thu thisan na lutah na toh Pakai Jesu Christa mina katao hi. Taona lungmon umtah chu, Chaplain BTL a konin, ni nei tauvin, program aban ani chal pai utin, welcome speech and presentation to guest, Evan Haopu Haokip BTL in aphat hin kilah le kipa um inte. Amasan hitabang phat pha, hun pha, damna pha eipeuva, tuni nikho a jong akhatvei kum khat lhinna anniversary first year mang thei dinga eipui uva Pa Pathen thangvah um hen lang. Chule tuni nikho a jing le vei a nai le gamla kona hung kalson, parents langa nu le pa te ho ahilou le, Pakai lhacha ja um tah, pastor ahilou le evangelist ho, houlim a tong ho jouse, ahilou le nongai chapang ho jouse jong, nabonchauvin kajana le kangailutna kalemnau salam kahin peuve. Hin panpai katin tuchung program hi, akigot dan hi, halkhat hi dei bangin hin, anin vava lou um in program jong hi koimacha hi akihet ha hetsah man thei poi. Ajeh chu camp hi tu hapta sunga camp kabol lou le program hi suhtoh ding phat hi halkhat hi ahung bichin kha in. Ahinla, hiche hin WhatsApp ahin, ahilou le media chat chom chom a loi le pai contact thei, aki contact in. Ahilou le, hitia chu status lah dunga hi, hitia kithethang jing a, hitia jat ni kisukhom hiuvin. Kangaito na hile, kagel lam sangin jong hin Pathen in ima upui in, chule mi tamjo eikisukhom uvin. Tuni nikho in adehset a minister la eipanpi u, Evangelist Paomon Sim, ahilou le, tilkhouna thu eiseipeh diu Pastor Elvis Nehlal, chukit le, tunia dinga special guest ho, adehset a Shri Ngamlal, social worker Longja, ama hi, janlhah jong chu hung gihdoh a kigong liu ahin. Avangset umtah khat chu ijou cha khat chun ama jingkah le hin, gang gang natna kiti ham, dammo natna pha phat in chun ahin phone in. He pu, kahung theilou ding ahitai, ipi jongle kanaopa kahin sol ding ahitai, hin hethem in ati ahin, tukal kah jong chu, janlhah le tukah a jong hi, nasatah a hinkho hi ama hi, jat chom le nipui ahitai jeh a ham ilah uva, tuchan hi melmu thei dong pon hijongle, ama jong amun lou dinga, anaopa ahin sol da ding jin jong, ahin solpa jong nai hijongle, ama chunga kipa thu isei uvin. Chukit le guest of honour a hi Pi Nemkhonei, KKL General Headquarter President in neipi. Ama mipi masanga khatvei, ihung dinpi uvin tin, presentation jong hin bol pai pen katin. Chaplain pa hung ding in tin, chule hiche hi pon hi aman hin silpi le pan te. Ading a pan peo le. Ama jal jong Pathen in ithangvah uvin. Chule Functional President hi Shri Linboi PA to DC ama hi. Pung 11 hi, DC a pat a kahung doh ding ahin 11 tilah le kahung lhun ding ahi ati jeh chun ama jong. Ola ama jong ahung lhun phat phat hung lhung tan tin ahung lhun phat dungjuia chu aphat teho jong aman ahin lo ding ahi jeh in. Ama chung jong kipa thu isei uvin ama jal Pathen thangvah kit uvin. Chule, ali channa dinga chu special guest ahile, Shri Neminthang S Molhoi social worker ama jong melma um jeh in mipi masang khatvei ihung dinpeh uvin tin, thilpeh, ponsil khat silpeh na hin nei uving kate. Hung silpeh le. Chulai hin ding. Ama kipapi nau mipin khat peng le. Kipa mi ama jal jong Pathen in thangvah kit uvin ahi. Chule, nungah Mary Vaiphei artist lam ana lut utin, chule Angeli Tinneichoi amaho chang thum jong, tepna banga amel ahung lhah thei jeh uvin amaho jong, thilpeh neocha cha kipana jal in, BTR mina kahin pehdoh kit diu ahin tin hiche hi. Hiche tunia dinga kin thempu a eipanpi diu, Pu Simin, ihung pehpeh u le kipa um te, Evangelist Pa Mun Simin, ihung pehpeh u le kipa um inte. Amasa nungah Mary Vaiphei ama, peh u le. Ama jal in Pathen thangvah uvin, chule abana nungah Chochoi hung kit lang, chule hung kisan kit le chun pha inte. Amen. Aban le nungah Angeli jong hung pai u. Thilpha neocha cha mu thei ding le kipana sa kham kham, kipana jal a hung kibol ahi pouvin. Akinei a tia jong kibol ahi poi. Hichan chu halkhat special jep a ana ki invite ho, amun a hung lo thei uva itah lang u le, achung uva thilpha bol thei kham kham neocha cha in bol thei u hin tin. Chule, hiche kakipoh dan u hi kum khat ahung lhing tan, kagel na hin, kei hin kum itiham kagenthei jeh ti ding ham khat in hin kum hi sao kasah thim in. Kum ni kum thum tah le kilom leu kasah in, kachim thim tan. Ajeh chu, amaho hi ima sei kipa sei dia sin ha ahiuvin na. Igam sung uva dia chu, ahivang kei hi inmet so hi asin ha ek ti thi jong ahipon kasei ngai thei uvin. Lup phat nai le lum uvin, tho phat le tho uvin, toh phat nai le tong uvin, lam phat le lam o, sah phat nai le sah o. Hichan a hi rehab center dang hi ken jong kachena lou behseh um poi. Inmet sei nom ahilou le inmet sei. Hichan geiya hi Pathen lama kiphutlut ding hi, mun a hin kihamu behseh ding jong hin sei val lou sei ding hin. Kei bol ahi jeh chu kaphatseina ahipoi. Pathen na nasatah in atong in ahile. Phat chi dan ho hi hahsa sa mama jongleng, ipi ham kalunggel in hin. Mo jouse hi kasemdoh a le, vana jong kipaman sangtah kasan ding, chule leiset a jong hicha chu amuan jong phat khat le kateh nung ahilou le, ipi ham kalhang lhah lang leiset a khinkho adamna a le, khat le ni beh hin, hiche hi ka director pa u ahin, lhagao hinkho aman hichan a hi mun le mol ahin sem a, ama mun sem a, kona kei hichan lhung kei ahin ti thei ding u. Khangdong cha cha hi nalai jeh in kakinepna jong aum nalai jeh in. Amaho chunga kakinepna jong kahin phon kit nalai in. Amaho jong hapon a hung pang diu ahi nalai jeh in. Chule tuni in nu le pa te ho langa kona kagajah khat chu. Hilai eichate aban phakhop ma eiga jao ding jong chu ti jong hi lunggel khat jong hi, khat le ni chunga hi kijana ahinla nu le pa te ho advice kahin bol nom chu ipi ham tile. Hiche lai mun a um jou lou, acha koi jou lou ti ho jong chu geldoh kit uvin lang. Hiche lai mun lhung jou talou, Calvary Hospital mun, na, ti tau hite. Hiche mun lhung jou talou va, achate vetsahna um a, na la la, ahilou kom la, ahilou le, leiphung noi la a, hinkho mang ho kavet ji teng le. Minu mipa ho jong, mi vangpha hi ve ibola ihung thaseh nom ham. Hiche lai mun a icha ikoi jou chu mi jouse chunga ihiuve ti geldoh kit nalai u tin. Pathen in eingansenau hi thil tamtah lah hin adehset lhagao mangmat ding hi ahi in. Hiche lhagao mangmatna dinga chu nang insunga nacha khat hitah a kisah jeh a chu nang nahinkho nasuhset ding ahipoi. Pathen in eingansena thil hita chu kitahtah napan joh a, pan nalah joh a, nahin kithopi jom peh uva. Hiche lai mun a semdoh ahilou le tohdoh atam theina chan a dinga hi nahon jong tha le jung lunggel ngaito nahin sekhom jing diu ahi ti hi parents tuni a parents hung lhou jouse temna kahin nei son in tin. Secretary pa report ding jouse hin report tang katin phat hung bitchin jin. Tu le tu a hi kum khat ahung lhinna tuni ahitan, i maths ahung lut chat ahile, mihem 347 hi i maths a hung lut ahitan. Hiche a hin 347 lah a hin, tuchan in hin discharge akibol ahile, discharge akibol ahile, 64 ahin. 347 lah a chu 64 minus ibol a le, 283 tu ahi, 283 hi in maths kanei uve, ka um uve ti hi report kan bol ahin. Staff atong hi ahile, staff mong mong hi ahile, mi 10 kahiuvin. Chule voluntary security ahin, paid security ahin, agom goma mi 20 kanei kit uvin. Kabon uva hi kigom a hi chulai muna staff ho sese mi 30 vel kahung hiuvin ahile. Chu jouse tah chun, ahung ki plus a le chulai mun mong mong a mi 300 le ti ho vel chu kahung um uvin. I gamsung uva lamkai ahilou le ja um tahtah, haosa upa, ijat ham khat in nei khoto jal u le, lhagao mang dih khohsah jal uva tuchan a hi, anchang ho henlang, neh le chah jong le, me henlang, ipi jong le avat apoimo ho them hi, tuchan a hi tanglou va hi, kinemet ham ham ahin. Atui el joh kinehsah jou ji poi, ken kasei jin, atui el ineh jou lou va jong le, i lhagao hinkho hi ikile hei uva, back to life ihi uva le apha ahi jingin. Hijeh chun, hiche lai muna atui el ne ding kisa pote, tia in maths ho jong nasatah a katilkhou na ji ahin. Mun dang a min sang se sang get mun li a ala ahin, hiche lai sang li bou sukal ding kanom poi. Kei chun, khat le ni in sukal ta na tin kanom poi. Genthei cha kaho, agenthei pen jong an jut thei ding tia kakoi chu kasukal lou ding ahi. Hiche lai angol lou popo va ahile ken, hiche lampang chu kaha ikhat poi, kaha lungboipi poi, angol lou ham ham va ahile, Pathen thu le la aphatah a kapui thei popo le ti ahi. Amaho hi kan tilkhou jeh a nu le pa khat le ni jong hi kan houlimpi jina khat chu ahin. Ipi jong le mi ijat hi hung kiboipi jing hem, abana jong i gamsung i namsung uva ding pan ha lan lau te tunia hung kikhom lamkai, nu le pa, pi le pu, u le nao changin jong i panlah na thei chan uva pan ana la jing ding uvin i kitem uvin. Chule chulai muna hi achapang pen hi kum ijat ham tile kum 13 chan chapang a aumin. Ahile teenage atamjo ahiuvin. Akum hi kum 40 a pat chunglam hi kei sanga hen hi khuti tam pouvin. Kei sanga hen jo hi ipi ham khat mi 10 jong kel jong hi pon tin. Chapang ngen tabang hi akisin ahin. Hijeh hin kangaito ji teng le pohnat jong chu aum jin. Kum 13 le, ale atahpen hi kum 45 ti lah vel, kum 50 lhing nailou ti lah, achi kikal kah lah mi chu kamu hi. Ti tah chun kan report hin tin. Kasei bang phat hi hung kino tah jeh in, phat hi hel khat hi hung kino jep ding ahi jeh in chun. Ipi jong le program hi hung, chulai hin detail hi atam thim jeh in hin, phat hin tam lou tah hin, sao lou da tang kati hichan chu hi. Keiman phat kan lo thei hin tin. Mihem hina a seikhel seival aum kha a le Pakai le mipi ho jouse a masanga ngaidam kan thum e. Hichan chu tante kon den apha hin kiban jot ta dingin ama kan pe ahi. Hello, hello. Presentation to VIP Director BTL a konin inei tauvin. Tuhin program aban ana chai pai pai utin. Lasa ding nungah Mary aphat man tamtah lo dingin ikou tauvin ahi. Nungah Mary lemna in mipi jousen ikhut ana beng soh kei u hite. Masapen in hitabang phat pha imusah uva Pa Pathen loupina thangvahna ama ipe masapen ahi. Pathen in phat pha eipeuvin nangho toh kimangkhom thei dinga ka um jeh in vangpha kakisa in, kei jong lasa them tamtah um lah a, tuni kho a first year anniversary program mang dinga neihin tep jeh uvin lamkai ho chung le mipi ho jouse chungin Pathen min kipah thu kahin sei ahi. Kavahchoi e tila Pathen loupina tin hin sei kate. jong leona umpi. Ka vahchoi, ka choi a le, ka hetna jong nang ging ka la. A loupi, o ka Pathen, nei ngailutna a loupi e. Ka vahchoi, ka choi a le, ka hetna jong nang ging ka la. A loupi, o ka Pathen, nei ngailutna a loupi e. Nei ngailutna a loupi e. Ka kipah e, loupina Pathen chang tahen. Hello, hello. La ngaitah in sapiu, nungah Mary chunga kipa thu isei uvin. Tuhin program aban ana chalou hitin. Speech from Songpi Village Authority akitin. Songpi Village Authority hon aphat manlhu tah kila dingin ikou tauvin ahi. Chule, abanin special number nungah Anjali jong gonsan ana um tale chun tia hetsah kahin bol ahi. Amasapen in tuni nikho kin gonte ho Pathen jal a suhbulhit thei a eikoi jal uvin amasan in Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule ani channa in tuni nikho in guest ho ihiuvin, chule sah le lhang a nu le pa te ahung kikhom nungah gollhang, chule artist ho ihiuvin tuni nikho in nangho boina tamtah um jongle hiche kin gonna neihung lhahpeh jal uvin amasapen in hiche lai khotol Village Authority ho thakhel in achung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hin phat chomcha kipa thu kasei nom in, hiche masang chun tuni nikho hin Haosapu Pu Kamthang ahin, ama hung thei pon, chule Haosapi ama damlou jeh in mun chom a kijen in ache in. Chule abana hin chairman pa hi ama jong kin le dang boina anei jeh chun tuni in ahung lha jou pon. Hijeh a chu kei haosa ho jouse kakhel a, seithem lou tah hijongleng, amaho aumlou jal uva kona tunia hi ken haosa ho phat hi kahin lah hin tin, hithei tama le amaho hi ding thei tama le ti chu ikideisah uvin, ahijongle aphat dungjuiya amaho aum talou jeh chun ken lou thei dan dan a phat chu kahin lou hin tin, tuni hin kei le finance teni bou kaum lhon in, khotol Village Authority a mi thum kahung jao thei uve ti chu amasapen a kahin phondoh hin tin, chule tuni kum khat hinna anniversary kimanlona abul hi themkhat hin sei tadi leng. Ningkum tu phat dang chun Haopu hin hiche lai Rehab Center ti bol ding lunggel tohgon ahin neina ahin, haosa ho koma chun amun thumna ana nei in, keiho gel dan chun ipi hijongle khongai tadin, kum thah lang le Christmas kin gon ijakai ho jouse hi kichai henlang, chujou teng le kum thah lang le kipan vang le in ti chu, kana seipeh u le ama chu akino lheh jengin, jing le thai a pat pai jeng ding ti lunggel anei jeh chun, keihon jong ama kino dungjui chun, amun aphat ding chu, ahung kive lele nai le, hiche lai mun hi a-ong pen e ti chu, ana kiseipeh in, hiche na ahin aman jong kagel uva chu ajou le, itoh hung bang nadam ti chu, ilungthim a ana kigel ding ahin, ahinla, kipa umtah in gel sangin aman jong lolhing tah in tunin, akum khat lhinna imang thei uve nai le, hiche ho jouse lolhinna eipeh u Pathen ahi jeh in abel in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ipi jongle, Haopu hi chapang cha hijongle tuni in ama in igamsung, inamsung u ngailutna jal in hichan gei a pan ahin la a, hichan gei lolhing dinga jong hi ana kigel, ana kitahsan lou ahin. Hijongle ama in Pathen mina ngailutna neitah a na ahin tohna chunga hin Pathen in akithopi in, chule sah le lhanga, u le naovin jong kithopi thei chan in nakithopi uvin, tuni a hiche lai mun kin gonna dinga Haopu in alungdonna ijakai ana suhlhapeh ho, ana kithopi ho jouse chunga jong, nachung cheh uva kipa thu abel in kahin sei ahi. Kasei ma bangin, ajou le jumna khat, jana khat, ahi khat le o, tia chu tahsanna jong ana kinei behseh lou ahin na. Ahinle tuhin kagel a ahile, hiche vang hi mun dang dang a sanga atamjo hiding dan in jong akimu in, kipapi aum lheh jengin, ipi jongle tuni nikho in, khosung haosa le khomipi ten jong hitobang ahin gonna hin imacha kithopi jouna kinei pon, kiphat lam aum lheh jengin, amun seh seh chu ahung kito thei chu ahi pen in ahin. Aman jong hichan geiya ngailutna khohsahna einei nauva tuni a inamsung uva dinga hi mi ijat ham khat na dinga, tahsa le lhagao a kisemphatna hindohna apan thei ho hi kagel le Pathen in na atongin, hijeh chun aman jong mailampi a jong, Pathen in panpi intin, kithopi intin, hiche sanga hoi le phajo a, kum kit lha kit jongle hitobang kin gon ho hi lolhing tah a in man thei kit na diuvin jong Pathen in phatthei boh hen lang, mabana Pathen in umpi ding tahen ti chu tuni in haosa hon achomlam thei pen a kipa thu kahin seina hintin, mihem hina a chamkim lou tah a, thingdal, lhasam puma kahin seidoh thei chan hichan chu hintin, ipi jongle seikhel um kha jongle kingaidam u hitin, hichan chu keiman phat kahin lo thei hitante, kakipah e. Hello, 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 hello. Kipa umin, speech, Songpi Village Authority a konin ini ngailha tauvin, tuhin program aban ana che pai tau hitin, lasa ding nungah Anjali ana kou tau hite. Tabang phat pha eipeh uva Pathen chu thangvahna kahin pe masa in, kahin sah ding chu hile Alpha le Omega ti la chu kahin sah ding ahi. la ngainom umtah ihin sahpeh u nungah Anjali chunga jong kipa thu isei uvin, tuhin program aban ana che paipai u hitin, speech, special guest Shri Neitinthang S Molhoi, aphat mantam tah kilo dingin ikouvin ahi. Chule abana ana kigong pai dingin special number nungah Tinneichoi tem le hetsah kahin bol in ahi. Amasan, hitabang phat hoi le phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Kipah um lheh jengin, chulai a hung ding thei dinga mi jat lah a, lamkai tol in go jeh uvin, achung uva kipa thu kahin sei hen lang. Tuni nikho hin, sei ding tampi jong kahepon, thusei thei, lasa thei jong kahipon, hijongle naopa Haopu natohna hin, panpi jouna jong ima nakinei jou lou. Mi jatpi hi ani khop khom a ani suhto hi kavet na le, kidang jong kasa ngapsah in. Mi jat hi ian lou a, hoilang hoilang kona hung a, hijat nan suhto ham ti ho hi gel a le, amang thah ding hijat suhto thei a pang pa hi Pathen phattheiboh ngei le ti hi katahsan in. Tuni nikho hin, kei jong chapang ho hi tilkhou nge tilkhou jou le, atilkhou thei ding, asei thei ding tampi um ding in. Hiche langa lut pong katin, amaho hi ahung dam uva, ahung potdoh le evangelist hung soh kei diu ti kakineppi na hi jengin, amaho hin khat cheh mi, vangam a ding khat cheh in kijou lou jongle, mi jat pun me le tam to kagel in, kakipapi lheh jeng uvin. Hapan a hung pan uva, ahung potdoh uva pat na kineppi thei mi nahung hi nadiu hi, laiya umse ho, umchang ho hi, kahin seipeh thei uhen lang. Kei hi, thusei hi among mong bol lang kabol kha hih in, mi lah hijat lah in kadingdoh kha hih in. Ipi ham toh le tham dang ahile, toh thoi bol thei me tile jang jo ahet le kei kaphal in, sei ding lampang hi phat le hin, lunggel le ngaito mong mong hi mi lah a kadingdoh be lou kahi jeh hin, kasei nom nom tampi, kasei nom nom kamang hil gam kei in. Kadindoh masanga chu sei ding kahol le le le, kaum le phalou kachu. Kadindoh le hoilanga kichom lou kei, kamang hil lou kei. Mi tilkhou ding ti jong la, tilkhouna thei kham kibol doh lou hi jeh hin. Ipi jongle, tuchung lai mun a um hi, um ho hi, kavetna le sopi sanggam, cha nao ngan chang hiuvin. Kavetna le, masanga um diu dan, lut diu dan, tavang te kha ahin ga na le hin amel u jong ahoi gam tan, u cheng chung jing uvin natong lou kivahna na vang chu, ahoi adan dan um thei ve ti kamu na ni, kakipah in. Keima chapa jong jao ahi jeh hin, khen kakipapi lheh in, ama jong veikhat kimupin kache ahile, taona bangin neipi chu lhagao lama kahat kal tul in. Ahi tia taona le vin lang jon khalou kahi. Kageldoh jing kachate kei mitmo jeh ahi va, hiti cha hiu hi o ti kageldoh in kakiang hi kisem thahna lang joh in, kale um in kakipah lheh jing in. Hiche khat ni um hile, apa chaina chu hoilanga kavan dang kei lou dan in. Meidil chu nan che khom che dinga chu kigong dan kani hon in. Tuhin, ama, taona tham, pem, hi kakimupi jongle, Pathen toh ahin houlimpi ji le, ichate khat in hil jeng ti chu jachat chom tho in hijongle. Kakipah lheh jeng in, hitabang hi, ani um lou hile, hiche tong kimu lou ding tua hi kagel jin ahile, kakipah mong mong e ti hi, laiya hin semdoh ho khu, kan thei tah in bol doh jongle chunga kakipana thah kahin phon hi henlang, eima hin bolpeh thei u, tohpeh thei u kanei pouve, hijongle, tuni hin, apa ajah thei kham kham dingin tin themkhat kahin gong in, lamkai nau khat toh hung lang lahpeh un lang, chu tante tah phat sot pian man dang e. Hello, hello. Kipa umin, speech, special guest, Shri Netinthang a konin ini ngai tauvin. Tun program aban ana che kit u hitin, lasa dingin, nungah Tinneichoi phat ana pe u hitin, chule abana speech guest of honor Pi Lemkhonei ana kigong dingin hetsah kahin bol e. Hitabang phat pha, phat hoi eimusah u Pathen chu thangvah in umhen lang, kadah in hoiya kona eipempi hung ham tin tila chun sang. Hello, hello. Vahchoi la ngainom umtah ihin sahpeh u nungah nu chunga kipa thu isei uvin. Tuhin program aban ana chal kit u hitin, Guest of Honor Pi Nemkhonei in aphat manlutah hung kilah tale tia lim le hetsah ibol u hintin. Chuteng le abana special number a nungah Mary jong kiginsah um dingin hetsahna kahin bol in ahi. Amasapen in hitobang phat pha le phat hoi eimusah uva i Pa Pathen thangvahna sangpen ipeh uvin ahi. Tuni nikho hin kakipah e ti diham. Langkhat a igel le kipah mama jengin ahinlah mihing hina in kalungthim in thil jouse kagel in kalungthim kagel le kangaito jouse hachom langa aliang mange. Ahijongle, ipi ipi hijongle, tuni nikho a, i pastor deitah u, Pastor Nehlal in, line kiamna hung manpi uvin, i kipah uvin, ama hin, chief guest hin, functional ahin, BTL lai hin phutdoh pa ahin, atohkhompi ho ahin, hilai a chapang ho jouse ahin, minu mipa ahung kalsong ho jouse, kangailutna masapen in salam kahin pe ahi. Kagel a hile, hitobang hoa jong kei jong kache khapon. Tuchung jong hin, ahin sei u chun kanom pon. Hinlah, henu kasei khat u chu kasei thotho hin program kihou jong kagong tauve ti phat chun. Kada nom deh tapon, alangkhat a sei dinga, ikho, igam, igo jong ahin. Thil dang tobang in kagel pon, kahada ngam pon. Ipi ipi hijongle, amahon jong eingailut jeh uva in jong kingailu ahin, chukit tah le, tuni nikho hin, kagel a le hilai a hi, BTL hin phutdoh houpu hin. Itobang vision anei a, lhagao mangthai, hahsa genthei, ahilou khat le lampi lah a, hitia hi nu le pa neilou banga hinkho mang ho hi ama in jong apohna hiding ahin. Ichan lunggel ana nei a, ichan thiltup ana nei a, Pathen koma ichan a hina tauva. Hitobang hi ahin boldoh hita ding ham ti ho hi kagel in. Kei jong kamitmo lheh vangin, alunggel hi kalunggel toh ana kitoh chan in. Kagel a hile. Ipi ham, nao ho toh kache le kavale u jongle lamkah tuikah hitobang ho khu kamu teng le anu apa ding ho khu kana hol jin. Ipi hijongle tuni nikho in hitobang hin gel a hin ngaito houpu jong ichan lungthim anei a Pathen in alungtup ho ahin molpi, ahin molsopi a. A vision ho Pathen in tuchan a hi alolhing tai kati nom in. Maban a jong Pathen in hin pui intin hin umpi kit intin. Hiche lai mun hi lhagao mangthai tamtah ahuhhingna mun hung hihen lang. Igamsung le inamsung uva dinga Pathen a kona thil tamtah, thilpha thilhoi hung potdohna mun hihen lang. Kave in naote ho hi. Pathen in achate ho eilungset u ahin. Leiset a nu le pa te, chate hi kilungset a kingai. Ahinla, leiset hi deikipna gam ahi jeh in, deidei ngaingai channa mun ahipoi. Naote ho hen lang, hilai a um u jong, u ding vang um behseh pouvin nate. Mihing in khatvei suhkhel nei ding mong ahi nai. Ahinla Pathen in hitobang hiche laiya BTL mun le mol hin gel a lungthim hin neisah pa, hilai mun a kona Pathen a ikinungle kit diu hi kinepna lentah inei uvin. Hilai a um ho jouse jong alangkhat in lungneo pou te. Mihing in suhkhel neilou le bolkhah kinei theilou ahi in. Hijeh chun nangho jouse jong lungneo louva, Pathen song puma hinkho naman uva. In langa nanu napa te keiho jouse jong taona kahung pan diu ahin. Mi kimkhat, ipi ham thil phalou thilse ibol lai le, akilungneo uvin, akijum pai ji tai. Uingol khu ikou uva ahile, akou ho ahepon, gamlang ajon in. Hoilai a mathah ding ham akihepon. Tuni nikho in hilai muna kasopi, kacha kanaote hon leiset nopsahna in hinkho ana mang jongleu hen, Pathen in eikouna o ijah uva, hilai mun ijot thei uva, seingai tah le thanung tah lai in amu uva. Tuni nikho a hi uicha ngol tabang hitalou ding, uicha lim tabang, kelngoi tabanga, inu, ipa, ipu, ipi, ipun ikouna mun u ijot thei jeh uvin nangho jong Pathen jal a lhagao le tahsa a nahung pilhin uva, nahung hoi uva. Asempa a dinga jong kipana, nu le pa te ho a dinga jong kipana ahung hi ding hi kakinepnau lenpen ahin. Tuni nikho in jong hiche aphalou ase kana bol e tin nangho jong lungneo hih uvin, Pathen in eiumpi uve, naumpi uve. Pathen in nalungset jeh uva chu lampi pha eikommu peh u ahin. Hijeh chun tuni in ivetna le vet lai iti ahile chun, hiche lai jong hi ahoi mama jengin, hinkho thina a kona kinunghei thei kit in kiti chu koimacha kokhuh sunga kilut ngai ngai lou ahi ti hi kahin seinom in, tuni nikho in sopi u le nao, chate naote ho ivetna le, namel u jong ahoi thei mama in, Pathen in khut le keng, ti le lu kikim in mel hoitah in asem uvin, ivetna le lunglhai lhai kipapa um in, tuni lai a um ho jouse hi, tonsot thina jong, leiset a jong mi musit le vetda chang talou ding nahiuve ti hi Pathen min in kahin seidoh nom kit in, hiche lai mun jong Pathen in phatthei boh intin, sun le jan in naumpi uvin tin, lamkai ho hihen lang, an photdoh PPL neipa Houpu ahin, atohkhompi ho ahin, chutah le an hon tuibol ho hijongle, Pathen in lhagao le tahsa in napui uvin tin, naumpi uvin tin, tuni nikho a hi aching athem, ahilou khat le kou thei ding tamtah um inte. Kei chu aching athem jong kahipoi. Imacha nangho a dinga thilpha thilhoi jong kaseidoh thei ding aumpoi, hijongle ngailutna neitah a lamkai ho a kona kaum jeh chun kathupem nompoi. Hijongle, thei khamkham a kahung kalson ahin, kalunggel le kangaito ho jouse jong ijakai amang kei in, ipi hijongle, Pathen thu jong nana ngai uvin, tahsa thu jong nana ngai uvin. Mabana jong laiya naote chate ho jouse nabon uva lhagao le tahsa, nu le pa kinepna banga pahdoh ding le gadoh dinga keiho jong nangho lamsang le nangho lamkat jinga hinkho kaman uve ti nasuhmil lou dingin jong Pakai min in kahung tao kit in, chutah le lamkai hon jong ngailutna neitah a ibol uva Pathen in eiumpi uvin tin, nikho khat teng le tua in ho jong avet le, ivet le, lungset set ngailut lut i um uvin hinla, inei inga le ijakai in atalou jeh in akibol thei poi. Ijakai neipa, leiset pumpi neipa, haosatna neipa chun phat khat teng le hiche in ho ta, city deh a bong bu tabang, bong in tabanga ina bol ho hi Pathen in pha asah a le nikho khat teng le building thupi tahtah, hoi tahtah, pha tahtah jong ahin peh diu ikinepnau ahin. Tuni nikho in nute, parents ho jousen ibonchauvin, hiche lai mun hi, ichateu umna mun hi, lungmong le lhamong a iga vetna jongle ilunggel nopna thei dinga Pathen jal a sahdoh le semdoh le tundoh a um theina dingin, taona toh, ilungthim u toh, itha jong uva, ithei topsa uva ipon diu ti jong hi parents, minu mipa ti ho jouse kahin tepna kit hihen lang, sei ding tamtah um jongle kahin seisao diu tan, kalungthim jong ana in ahile kalunggel jong imacha um thei poi. Ipi hijongle tuni nikho a hitabanga ngailutna neitah a hung kikouna ho chunga, lai BTL amun hihen lang, hin semdoh ho hihen lang, chapang ho jouse Pathen in lhagao le tahsan athah athah in phatthei naboh tauhen ti hi tuni nikho a dinga kahin seidoh hihen lang. Tuin, ken jong thil neocha hijongle Cha na lonna thei diu hen lang, ipi a na manna thei diu hen lang, haopu in achate toh, anaote toh, a insung mite toh. Cha khat beh, khatvei beh ana lonna khamu ahi jongle tia themkhat kan pu ahin. Ka kigel dan chun, atui beh hi kihon hen lang, naote ho hi dam tauvin tin alhom talou jeh u chun, ibol ding jouse hi aneo um thei tapon. Atui hi hona chang khat khat beh hop ding ham ti ka gel kit le. Ipi ham jani kin um le, keiho ka boi chang kit un, kan puhna diu toh, akihonna diu toh, boi ka sa kit in, hijeh chun, ini a kha sao hijongle, naote ho hin, kei eima mina mithai chang khat sangin kati in ken jong, komla kan cho in, ajou phat le naote ho hi komla chang khat khat beh hijongle, ka ngailutna vetsahna in, ka nehsah nom in na, tui hen lang, thu hen lang, alhum hen lang, tam jongle, na ne ne diu ti hang hi, kan sei nom hi hen lang, maban a jong lhagao le tahsa a kithopi diu hi ti toh kan sei nom hen lang. Tuin, thil themkhat kan pu hi, ala thei dinga lom ho khat na hung lau le chun ti Pakai mina kan ti hi hen lang. Ka sei nom chan chu tahen o. Hello, hello. Pau min speech mantam tah in neipiu Pi Nemkhonei chunga jong kipa thu isei uvin. Tun program aban ana chal u hitin, cha donna, cha ini don diu ahitan, cha idon theina diuvin, taona, Khotol Houbung Chairman Pa Hemlal in cha donna, taona ihin neipiu le kipa um inte. Chuteng le, hiche jou jou a hin, nungah Mary lasa dingin ana kigong tale chun, tia hetsah kahin bol ahi. Pathen henga taona nei ute. Ngailutna dimset hingjing hatchungnung ka Pau Pathen. Pakai tuni hiche lai program kanei nau. Mihing kahina lai jeh uvin, tahsa hing kahi jeh uvin, nelou donlou thei kahilou jeh uvin tuhin chate te hon don ding kahiuvin. Pakai Pathen tuna kadon diu chate ho hi nangman phattheina nahin bohpeh uva. Adon ho jouse a dinga tahsa damna hi a, lhagao lama dinga jong hatna le kingailutna a dinga nangman phattheina nei bohpeh diuvin. Nakhut thenga lhandon hatchungnung pen Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Taona lungmon umtah inei tauvin, tuhin lasa dingin nungah Mary ikou tauvin ahi. Damlai leiset a kahinkho pui dingin, kila Pathen loupina in sang e. Damlai leiset a kahinkho pui dingin, O Leng Jehovah, nang toh nange. Sitna lampi chat le manna kichat lah a, van a chi eng hoi ka lamsal pa in. Satan sito gal ka jo theina dingin, galvon chamkim in, O nei von in lang. Nitin in Pakai na koma len ka nom, ka gam ngai pen chu nangma. Sot lou chang ahin Jesu, na keng bula um ka nom e. Na thuhil, na thutah le om, na lam theng chu lei hoi sangin ka lhen jo e. Ka dam lai hin kho a bei teng le, na koma leng dingin nei hung pui in o. Nitinin Pakai na koma leng ka nom, ka dam lai pen chu nangma a um e. Hinkho khel a vangin thei ho a, tan ding nei louva vahchoi ka nom e. Jan lam lunghel a, tui hilang hiu hiu, na khotohna a sim jou lou ahi. Jan thim salvah vah, kho le tui hon jong, na phat na thu asei jou pouve. Jing khovah kol hi nou em hoi soh hi, na ngailutna chu lou a hung doh jing ui. Nitinin Pakai na koma leng ka nom, ka dam lai pen chu nangma a um e. Hinkho khel a vangin thei ho a, tan ding nei louva vahchoi ka nom e. Loupina Pathen chan nei ka kipa e. Hello, hello. Hello, hello. Vahchoina ngainom umtah in sapiu, Nungah Mary chunga chun kipa thu isei uvin. Tuhin program aban ana chalou u hitin. Hilama hung toudoh, ja umtah VIPs ho, phat ini pe diu hintin, koi hi koi ham amin kahet lou jeh in, VIP badge kibe jouse, mi khat khat na hung kitol diu, mi thum chan hung kitol chai diu le, la ini ngai ji diu, hita chu ini che pe diu ahin, tuhin, hilama pan hin, VIP badge kibe pate ho, nute ho, khat khat in hung kitol talou chun, tia hetsah kahin bol ahi. Neh thei neh pet ta hi jin. Akival chai nai hi. Masapen in, tuni phat kipah umtah, phat hoitah eipeu, i Pa Pathen min thangvah in um hen lang. Nu le pate, chule chate ho, naote ho, Bible a imu bang uvin, nagou umna chu nalungthim jong um ding ahi ti thuchang bangin tunin Back to Life ana boldoh kajolpa Haopun. Hitobang program ahin gonna ahile, chate umna lamdal in nu le pa tamtah iche khom uvin, ichate ho toh ikimuto khom uvin, kipa um lheh jengin, hijeh chun, hitobang chate semphatna ding le, chate amakhoa lhagao lam le tahsa lama kisemphatna ding dei hin gongdoh kajolpa le atohkhompi le khoneite ho jouse chunga Pathen minin kipa thu isei uvin ahi. Kei hi kahile, Chingkona kho cheng kahin, hilaiya inmat lah a Kaigomang pa kahin. Kei hi Haokip lah a Lunkhel ho kahin. Hijongle kaumna khu Gangte lah ahin. Gangte lah a um kahi jeh u chun kachapa pa jong hin Gangte pa athoi. Kei jong hi Gangte Baptist Association a khun houna katongin. Gangte pao toh, ei pao toh, kihel jat a ka tho u ahi. Insunga jong. Nu le pa te ahung khom ho. Nei het lou diu tamtah an, nei het lou diu a. Hichu chu, keima kahina neo khat kahung kisei ahi. Tunin, chate koma, kasei nom khat aumin, inmat ho jouse koma, amasan thuchang khat, thuchang ni kasei nom in. Hichu chu ipi ham iti ahile. Thuhilpa bung 3 chang 1-na khu ana sim leu chun. Thil jousen phat anei ahin, aphat latoh theilou mi chu ama dinga vangsetna. Ama dinga vangsetna ahi kitin. Hijeh chun, tunin inmat ho, nageltoh chat diu chu, set phat jong aume. Set phat nana toh kha jeh uva chu, hilai muna hi phatna ding, dei jeh a nu le pa te kahin koi u ahi. Hilai a hi nangho, muda man le, ahilou ahile, theida man a nakikoi u ahipon, ngailutna jeh a nakikoi u ahin. Hijeh a chu set phat chu, nana toh kha tau jongle, phat phat um ahin, phat phat chu. Inmat jouse, ilungthim uva ikoi uva. Tu chunga speaker pau, Pastor Nelalin. Lungsung kapsa kahi ti hi, nanu le napa te ho hi. Mi lah a mai hei thima kaum vang uva hi kalungthim u kapsa ahi. Hijeh a chu tunia nangho hin, phat phat nahet lou uva ahile. Nanu le napa te le nasopi, na u, nanao, napi, napu. Abana hi lungthim kapsa kihi ahi ti hi tuna inmat hon igeldoh song kei diuvin, katem nomin, hiche pana, hiche a chu ipansat uva, phat phat nahitai tia phat lam iman uva, inu le ipa le igamsung dinga, chule ichi le inam dinga, mi phachom hi dinga pan ilah diu ahi ti hi inmat ho jouse kahin tepna nom ahi. Tun jong ve le hen. Mi vangpha chung chung, mi vangpha kidang tah ahiuve. Mithi long vui lou 70, 80 inei u ahi. Jan hi khatvei ni a nana, Meitei gam a um ho chu hung kitol lutna. Jan hi a, ZPO ho, CSO lamkai ho jouse naboipi a nasatah a tua hi. Igamsung jong hichan boi ahin. Tunia hi, insung suboi a pang talou ding le, inchunga nu le pa kana, chule, gam le go a dinga, mi then um, mi kidah um, mi talou dingin Pathen mingin achaina in kahin tem nom in ahi. Pate ho le, tunin, hilai a hung khom ho jouse koma kasei nom khat aumin. Igamsung a hin, hitobang kisem thahna ding, ahilou ahile, rehabilitation center hi, hatah in ken jong kana holin, kachapa pa hi, mun thum mun li a kana koi ahi. Tunia kakipana mama jeng chu kajolpa hin, hichen bol e tia kihet phat hin, hilai a kana koi ahile. 24 hours lah a, chate hi, 12 hours hi, lekha simna, Bible simna, kihilna, training phatna, kanei u ahin. Hiche thuchang kajah ni hin, hitobanga, lhagao mang ding ngailu, pastor, reverend, ahiloule ho, natong tamtah in jong angaito lou ahin. Hiche hin ngaito doh a, hitobanga chate hin pui, chule, agam le ago, chule, tha le jung, sum le pai a natong te ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, adeh in, hitobang hin gongdoh kajolpa chung hin kakipana sangtah kaphong kit in ahi. Nu le pa te hon jong, itosot thei pen u le bol thei pen u chu, taona hamana iman uva, igamsung uva khamthei hi, isumang uva hiche khamthei ho jouse hi abul abal a kalmang a um a, Lhagao Theng natohna ichung uva lhun theina dingin taona hana inei u hitin. Chule tua kamu dan le kahet dan in, eiho, athadou kampau tho ho lama hi, hitobang center hi um behseh lou ahi. Hiche dan in eisun u hi, itosot cheh uva pan ilahpeh cheh diuvin Pathen minin kahin temin ahi. Sei ding tampi kanei in jongle phat akino tah jeh in chan chun chai kating, tuni hin kipana jal in ken jong, GP number khat neipe uvin lang jole kajolpan, ho natong ho lou hi la hin hetsah uva hin, cha hol khat khat nadon na khong jongle, kahin pe kham kham chu kipah tah in nakisan diu ahi, kakipah e. Tarik 16, lha 14, kum 2023. Hiche lai mun hi tahsa mihing hina kithahsem ding mun le lhagao a kalse ve dinga ahin gongpa chunga Pathen phatthei boh intin, chule agam hin tohdoh te, songpinu ahin, songpipa hin, mi a dinga program ahin gon uva, amun jong hi ahin lang ahin gong lhuh in seng ho jongle, abonchauvin Pathen phatthei boh in ti chu phat chan kahin seidoh nom in. Aban in chate ho, tute ho, ti ding man tin, khangdong chacha nahiuvin. Nanute ho, napate ho, nei lai tah u. Leiset mihem hina themgil nalut ding lai tah ahilouleh, ji le cha nei hijongleu chun, inchen se nakot tho ding lai tah uva, hiche lai muna namkhah u hi. Akigel jing nahile, kei hi kana mu a thip jin. Kei jong hi kachapa neopen tong ahin. No, spy la hin. Itam khat sei ahile, tuna hi kikoi a kaka thei hin. Chate tute ho. Hiche nagel lou diu ahi. Ajeh chu, leiset khang hi apha tapon, nom jong anom tapon. Eiho Manipur sung dinga jong meilhon sana leiba atin tua hi, ipi leiba tire ham ti hi, gelkhop seh ngai tan ahi. Ahinla, nabol uva ahitan, nalung nakhel diu ahi. Pathen thuan tilkhoh ho hi ipi lamkai tin kisan diu ham ti hi, apipen a nagel diu ahi. Hivang hi golnopna ahipon. Natahsa u nakisem thah diu le, nanu napau, ahilouleh nasopi na, na u nanao, nangailut jeh uva nakoi nau. BTL kiti chu ahin. Hiche amin maimai a kibol ahilouleh, athu maimai a kigong ahipon tunia jong hi. Hijeh hin kachate, kanaote, katute ho, ti ding ahitauvin, ahi ahile, tahsa jong kikhel ding, lhagao jong kikhel ding, hatah a nagel diu ahi. Hijeh chun tuni hin sei ding tampi thu jong chu asei thei pon. Hijeh chun, asei thei mi jong nalung nakhel uva, tahsa jong nakhel diu, lhagao jong nakhel diu ti hi, apipen a kahin seidoh nom in tin, kei le, hiche lai Teiphung jong nakitin Telsing Bayal, Telsing Bayal koi le, government restaurant ahi. Paul le Saul kiti tabang ahi, hiche lai jong khun. Khumin kisah dan khu. Paul le Saul jong chu iti tabang ahi. Tilai chu Teiphung nakiti ahi. Tua hi Telsing Bayal kiti ahitan. Kamin chu Dangamse ahi. Hiche hung jao kachapa chu ahile, Janggunlen ahin, Kiran akitin. Hia chu chapang khangthah chakhat kum 15 kum 6 ahin. Mi cha mi nao dinga vet dang, nama um, nao jong nabonchauva igel tu chan ahile. Nao vang khu hepou natin, aning thim a hi nanu te napa te ho hi kithusoh ahi. Hijeh chun chate naote tute ho semthah un lang. Nin khun khel un ti hi achaina kahin seidoh nom e. Kakipah e. Tunin, hiche tabanga BTL hon gong gal unaopa Haopu ngaisang um kasa mama jing a Churachandpur hop sunga hin Lamka tol sunga hitabang hi tamtah aum e. Ahijeh in koma kademna chu hilouvin, mun tamtah a hin business lam deu kop deu a ki hile tampi um thou e. Himahleh le Jitah in thagau lam Pathen thua nasatah a etkolna aum hi thamon um kasa. Kei hi Reverend Soikhogin Thangjom kahi a, headquarter venga um kahi. In met laka hi Khailenlal pa kahi. Nangho director hitale, chule workers te ho le inmates te a dingin jing le jan a paochamna kihon he jing e ti nahet dingun deium kasa mama, nasatakin. Jitang muna dingin akipaocham a, naopang jijat jat 283 inmates um te ho hi Pathen lungsetna jal a mittah nahung soh kit uva, dan a KKL General President loinu hung gen tah kol khan mihem chu sukhel le um thei, kisukhel sek ahi. Himahleh le sukhel lou te hon supha thei lou ahi ti nahet dingun deium a, jetah a pat a chu nahung um teng uleh Philip gol a midang te manto dinga Pathen in ahung dei ahi. Jetah a tua director pa hile, naopang cha hile le, tobanga thagau lama le taksa lama chi le nam, u le nao, naopang khanglai deium taktak semphatna ding burden anei, conviction anei hi ngaisan um kasa a, Pathen in nasatakin malsom intin, mi haksate ho kingakna le semphatna nasatah mai atun theina dingin, paochamna kihon he jing ahi ti kon hetsah intin, atomngaina teu chunga, jetobanga Pathen na loupi tak, pastor te ho, evangelist te ho sep sanga le thupi jo, sapchom upa te ho sep sanga le thupi jo, Pathen in jetobang burden ahung peh a le jou thei dinga hi hung panpi ding ahi, hung malsom ding ahi ti hi, he a hang, hah tak le hang tak a kalson jel a, taksa lam thil, material lama mamo tin cheng te ho le, Pathen in mi hung gotsak jel ding, Pathen haosatna, thilhitheina, jete ho cheng cheng hi nahung misuh a, mi tamtak thagau hinkhoa lolhing taka ahung potdoh hi kinem in Pathen minin kipah thu genin, paochamna kon he jing uve ti chu kahung tahlang e. Kipah e. Hello. I program te ho abul a kipat alai la, achaina lang ho lhung thei ta dinga imau eipui jeh in Pa Pathen chungin kipah thu isei uvin, Pakai aphai tila Pu C. Laljarmoia in asem chu Pathen loupina in hin sadoh inge. Ka hinkho ka vet teng lunglhai ahang e, hahsatna le boina Na lam ve nang ngai ho, na lungsun ngai poi e. Na musah ji, na umpina, na thilbol ho asei uve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam kave. Nangma bou nahi ka kinepna vah chu. Kei di Pakai apha pen e, o kei di na pha de e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ken kahe, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a di, Pakai apha pen e. Pakai apha. Phat jouse. Pakai apha. Nang lama pangte ho, humbit lou bang jongle, sajat te ho, na musah chu, na umpina kidang. Kei jong Pakai hiche kadei pen, na keng bula um hi. Hichu alu pen, ken jong katahsan e. Kei di Pakai apha pen e, o kei di na pha de e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ken kahe, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a di, Pakai apha pen e. Kei di Pakai apha pen e, o kei di na pha de e. Ka lampi jouse nang hi jongle. Hiche ken kahe, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a di, Pakai apha pen e. Hiche ken kahe, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a di, Pakai apha pen e. Loupina Pathen chan tai, kakipah e. Hello, hello, hello. Vahchoi la ngainom um ta, in japiu nungah Mary chunga avel avel in kipa thu isei kit uvin. Tuhin program aban ani chal pai u hitin. Chief Guest Shri Ngamkholal Longja kiti chu ama hung thei lou jin. Tuhin Chief Guest pa hi Vaigei thima hung lhun jin, ama hi presentation hi ana kibol nai poi. Hichun bol ding katin cheu ding ama phat ana kilah ding te. Hiche hi, he pu, kapu in hiche hin silpeu Chief Guest pu na. Hung ding la. Tunia Chief Guest Ngamkholal Longja kiti social worker ama chu adamlou tah jeh a chu hiche anaopa ahin sol ahi. Pakai mina kamo, Pakai bol chan chun te. Aman phat kilah ding ko te. Nabonchauvin sunpha. Pathen apha e na. Tuni hi adol tah hile, kei hilai a hi hung ding ding jong kahi poi. Hiche ho a jong hin ding jong kading kha poi. Hoilai a kapat na ipi kasei ding ham jong kahe poi. Ahin, tunia hi kabol theina bol ding hileng. Ajeh nungah Mary Vaiphei in asah ho chu kei bol theina lampang ahin. Ahivang kabol theina bol dinga hung kahipon. Laiya kikoupa kei dinga hi kagang ahin. Ama hi dammona anei jeh hin, ahung thei tapon. Hichung chun hin kahung vai kei lheh jengin ahile, nu le pa te ahin, mipi jousen abonchauvin amasapen in nangaidam nau kahin thum e. Kei hi khangdong cha jong kahin, summu lama pat a kahin del kit nalai. Kahung doh jong hin duty po kahi bou ve o. Front line a duty po kahin. Duty kapoh hin, jan hi lang kon chun bom akinget kiti jing uvin. Jan hi lang kahung doh in, jan in kakile na hile. Kagangpa hin aboina asei phat in, kahung kile kit hin. Chang kasei masangin khat, tuni la, chulai a, nu le pa te, pastor ahin, houlha chan atong ho ahin, nu te pa te tampi hi, akigol uvin ahile. Kei hi ima jong kahipon, amaho hin tilkhouna thu hihen lang ipi jongle tamtah in aseipeh ta diu jong kagingcha in. Seilou lai ho jong abana ahung dingdoh teng ule, nasatah tah kitilkhouna ding tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, ikhantouna thei diu tamtah iseidoh pi diu jong kakinem in. Kahung doh kon hin lampi kahung, lampi kahin jot jing lai hin, tua ikiboipiu isopi teu hin bom ahin khih dan u hin. Bom ahin khih uva hi ji songil kholai a hin achu in. Vangphat umtah hin akisukha vang chu aumpon. Hichu thusoh chu kahin jah in kalung jong amung mo thim in na. Hijongle, khat le ni chun iti nangho nang boi a nang nadalhah ham eihin tiuvin. Kei hi kin ho kanei jin kahung lhaidoh kadalhah ahitan. Lampi a kahet ahi. Ipi jongle kei kaum vang kaum lou vangin jong, thu ache thei ahilou vale bol theina jom chom jong chu midang jong pate ahin, loite ahin tampi um nai din. Pathen jong inei uvin. Ipi abana so ding jong akihepon. Akisukha imacha umlou jeh in jong Pathen thangvah in umhen lang na. Eiho vang hiche lai hin damsel in, ihinkho achesa hin, tunia hiche lai a um kaloi kapai teho kei ding hin khatvei chun hiche lai hin camp jong, ana kibol in kei jong kahung jaovin. Loite ho jong hin eihen alai jouvin tin. Hiche camp ibolna uva hin kavet na hile, pate jong aumin, gollhang jong aumin, chapang chacha jong aumin. High school kasim lai, kalekha simkhompi ho jong kamu na hile, kapuna lheh jengin. Ahivang keima hina tilkhouna ahilou vale ipi ham akikhelna diu seidoh thei din jong kakigel pon. Hijongle na kasa in, vangset um jong kasa in. Ahivangin hitobang ahung kigeldoh uva, hilai mun ahin jot uva, Back to Life Rehabilitation mun ahi, tunia kahinkho hi, kakisem phat lou ahile apoimoi. Kei hi kakisem phat lou ahile ka insunga ding kapoimoi, kanam sunga ding kapoimoi, kakho sunga ding kapoimoi, Pathen a ding kapoimoi tia nahung kigeldoh thei jal uvin jong Pathen kathangvah in ahi. Hijeh hin hilai in um sung u hin course chai a, jou ta, gal jou jong um ta intin, ajou lou lai jong um intin, ipi hijongle ipannau ibol thei sun ho hi, tua mabana sang cheh a ikalson uva na, ihinkho hi ikiledohsah kit uva, Ezekiel lekhabu a kisei banga chu, Ezekiel themgaopa in bu gasa ho jong chu thu apeh a, phen atom a, thajum in atom a, sepai a dinga, Pakai a dinga sepai hangsan tahtah ahitauve, ati banga hi, nangho jong nahung kikheldoh kit diu hi, nanu napa te kiu hilou, Pathen kiu hilou, nanam mi, nasopi nu, nanao mi jouse hin kakineppi nahiuve ti hi, nahin sumil lou diuva, kasei nom kit intin. Tunia hiche lai muna isuhkhom theinau, Pathen phatthei ichanna ho ahin, adih in, kagangpa hi hung thei henlang, ama hin sei henlang hile, nangho dinga kitilkhouna thei ding le, tahsa lama ikhantopi thei diu. Ama hinkho a kona a testimony neocha sei jongle, nasatah a iphatchompi diu katahsan e na. Hijongle alou thei louva chu kahung ding ahitan, aban jong sei tapong katin, Pathen in phatthei naboh hen lang, gamsung mipi hihen lang, haosa upa, Pathen lhacha ho hihen lang, amun a umte ho jong Pathen phattheiboh puma, ihinkho kikhel doh kit uva, gamkai mipite hon jong pan ilah khom diu Pathen koma itaona le ikingehna nom u hinte, kahin seinom phat chu tan tin, kahung doh lhon hin, kagangpa hin thil neokhat eihin pohsah in, hiche hi ala thei dinga lom koi ham, hung la dingin Pakai min in kahin teme. Hiche kahin pehdoh ahile, tunia kahin seinom ahilou le kahung lona hichan chu tante, kakipah e. Ajat in ihet nom mai thei u ham, 30,000 ahin peh e, peh e. Hello, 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 hello. Kipa umin, speech, chief guest a konin ina ngai tauvin, tuhin program aban ana cheu hitin, special number nungah Anjali in phan in kila intin, chuteng le functional president Shri Lenboi, igingsan anum le chun tia temle hesa ihin bol u hinte.